Karbi Locharli Asong tum chethan chemum amei kapadopon. Karbi Locharli Asong jam sontimung aro tum chethan chemum amei kapadopon. Labang so jai mek phaikoni ni phai trok arni hidipi high school along si paman pon. Labang so amei hidipi rong thom pen cheng lok aro tum si patir pipon. Labang so amei Karbi Locharli Asong rong thom aro amei phutheang rong pia hin pen semei chepa hem pupon. Me along Karbi Locharli Asong abari mame phu Robin teron KSA BDC amei phu Moniram teron pen cheng lok tum ta chetong tun. Me along Karbi Locharli Asong ja apun auda dur ke donang ja puthak ka chethan ka chemum padopon hanjang lang so pena jepson rong pinang kilo abirta malam news se kadogo we kerangke korte dum ban chorolo ini nali tum pini dilitum Karbi Locharli Asong tum leadership training program aputhak nali tum news nangke enduna puthak nali tum pan kadogo we panta chorolo aholo pini dak hidipi high school long Karbi Locharli Asong hidipi branch lapen rong pi rong thom sub branch atum chelangra pet pen pini dak leadership training bipon lo lapen ki bipon a theke la puhan lo Karbi ang long lapen Karbi Locharli Asong tum long isi quality leadership kenang sot doko la so join is la so quality leadership kapat doji phansi lapen pen leadership kapamisen kapat doji phansi pini nilitum Karbi Locharli Asong Bukajan district atum nachetong dun lo lapen central committee penta litum former ex president nachetong dun lo lasi pini la KSA HDP branch lapen KSA rong thom branch pan chorolo nilitum KSA Central Committee as well as from the KSA District Committee for organizing this leadership training, and we hope that in nitum belief lo de la pini la so leadership training pen dak pini nangchitong dun nimarli la pen korte nilitum KSA members to anta la penaan alam chini lo pu nilitum ning thelo la pen alang litum la hai knowledge la hai a training pen non kewang ji KSA branch kapang tangji pan KSA song pang tangji pan alang litum claim pon pamika po pasi nilitum ning thipon no apun tinyasana thar nilitum along ka prega branch long ka ding ponji phan kisik do ma o nilitum kachisik do non kapre adim no nilitum KSA branch dola ala dakta nilitum instruction pig edlo la se alang litum non nilitum alang litum a date ban na confirm je pan nilitum non chonghong ding lo la se once nilitum date jong si confirm lo polote definitely nilitum leadership training bank ke bidam po la pen kapre nilitum resource person ta ki mesen resource person ta la answer se ke ponji pan nilitum matha pon lo penang lehin pen lanon ki thul mi awe tum han da semet ku pia message nang lehin pen pingang tu Karbi Locharli Asong pen nilitum non young generation, the future generation of Karbi ang long pen is a message ki pia kangtung ke lapu hen lo Biar Ambedkar kaninje lam se nilipu po educate, organize and agitate. So younger generation tum nalitum kacharli hinat important pitha lapen nilitum ket lapen kethe kire risomar tum kacharli mesen kacharli somar tum chesong pen nang litum kelang bom lake malong news 24/7 ham phanga pharman klar da kabirta